أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ramazan'dan önce Hayber Savaşı ile ilgili bazı şeyler söylüyorduk. Tekrar bunu söyleyeceğim. Hayber fethinden sonra başka bir sevinç de Resulü sallallahu aleyhi ve sellem verdi. Ve o şöyle dedi. Ben Hayber'den mi daha çok sevinçliyim? Yoksa Ebu Cafer'in Habeşistan'dan geri dönüşü mü daha çok beni sevindirdi? Bunu beyan edemem. Resulü sallallahu aleyhi ve sellem öyle dedi. İşte Habeşistan'a Müslümanlar gitmişlerdi Mekkelilerin zulmünden kaçarak. Bunun içinde Cafer bin Ebu Talib de vardı. Sulh Hudeybiye'den sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Amr bin Umeyye Necaşi'ye doğru gönderdi ve şöyle demişti: ne kadar Müslüman muhacir varsa onları Medine'ye geri gönder. Nitekim onlar 14-15 sene orada kaldıktan sonra onlar 2 gemiye binerek Medine'ye geldiler. Onlar Medine'ye vardıklarında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Hayber'e gitmiş olduklarını öğrendiler. Ve bundan dolayı onlar Medine'de duracaklar yerde hemen Hayber'e gittiler. Peygamber Efendimiz Hazreti Cafer'i gördü ve onu kucakladı ve onun alnından öptü ve şöyle buyurdu. Ve ben bilmiyorum, ben her ikisinden hangisinin daha çok sevindim. Hayber'in fethini mi yoksa bu Cafer'in geri dönüşünün ve Cafer'in geri dönüşünden mi daha çok sevindim? Hazreti Ebu Musa Aşri de milletin 50 kişiyle beraber gelmişti yaşarken. Hazreti Ebu Musa Aşri Abdullah bin Kays idi onun ismi ve Aşri kabiledendi o. O milletin kabilesine mensup bazı insanlarla Mekke geldi. Sonra ve Medine hicret etmek için deniz yolunu tuttu ve onun o Habeşistan'a onun kıştisi oraya onun gemisi oraya Habeşistan'a vardı ve Hazreti Ebu Cafer de Habeşistan'a gelmek istediğinde Aşri kabilenin bu Müslümanlar da Hazreti Ebu Cafer'le beraber buraya geldi. Ebu Hureyre ve Ebu Tufel ve Kabul-i Aşri'den de bazı kişiler gelmişti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu gelenler hepsine Hayber mallarından bir şeyler verdi. Bu gemidekiler hakkındaki fazileti şöyle beyan edilmiştir. Hazreti Cafer ve onunla beraber
bazı Müslümanlar çünkü gemiye binip gelmişler. Onun için onlara Ashab-ı Safina deniliyordu. Yani gemidekiler. Onlar Medine vardıklarında 15 sene geçmişti. Ve buradaki muhacir Müslümanlar birçok savaşa katılmışlardı ve hicrete de öndeydiler. Onun için aralarda oraya konuşmaları cereyan etti. Biz sizden daha faziletli yani Habeşistan'dakilerden daha biz faziletliyiz diye öyle bir tartışma oldu. Bir keresinde Hazreti Cafer, Hazreti Esma binti Unes, Ummul Müminin Hazreti Hafsa ile görüşmeye geldi. Ve Hazreti Ömer radıyallahu anh da vardı ve sordu, bu kim bu bayan? Hazreti Hafsa, Hazreti Asma binti Üveys'tir dedi. Bunu Hazreti Ömer dedi ki o Habeşistan'daki işte denize deniz yolculuğuna çıkan Hazreti Ömer dedi ki işte biz Medine'den hicreti Medine hicreti sizden daha çok sizden daha faziletli. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem daha yakınız. Bunun çok üzüldü. Hazreti Esma çok üzüldü ve Allah adına yemin ederim böyle hiç olamaz dedi. Siz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beraber idiniz. O aç olanınıza yemek verirdi. Aç olanı yemek yedirdi. Bilgisiz olanı yol gösterirdi. Ama biz yabancı bir ülkededik. Bizim orada kimse halimizi soran yoktu. Biz bu bütün sıkıntıları Allah'ın peygamberi ettiğini ve Allah'ın peygamberi için bir katlandık. Ben Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu söylemeden müddetçe ben bir şey yemeyeceğim. Nitekim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gitti, onun hizmetine gitti ve bütün olayı anlattı. Bunun önce Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Leysa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki hicret sizin hiç fazilet yoktur. Bu onların hiçbir hakkı yok. Yani Medine hicret edenler onların bir hicret vardı. Sizin iki tane hicretiniz vardı. Böylelikle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara motive etti. Onların faziletini beyan etti ve onlar üzüntüsünü azaldı. İşte bunu duyunca bu onurlarını diğer insanlara da anlatırken ve diyor ki o Habeşistan'dakiler bana gelirlerdi ve ben onlara Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyruğunu söyledim. Ben bunlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu buyruğunu söylediğimde onları bundan daha çok sevindiren hiçbir şey yoktu. Hatta bazı insanlar o geri dönenlerden bazıları sık sık bana gelip sadece bunu dinlemek isterlerdi. Bir Habeşistan'dan bir köle de Müslüman olmuştu burada. Diyor ki şu şöyledir. Hayber'in bir işte Habeşistan'dan bir kölesi vardı. Onları Hayber'dekilere sordu. Sizin iradeniz, sizin ne niyetiniz diye. Onlar dediler ki biz bu peygamberin davasında bulunan insana karşı biz savaşacağız. O peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i seviyordu. Ve peygamber sallallahu aleyhi ve sellem makamının ve peygamber olduğunu anlamıştı. O keçilerle beraber Hayber'den çıktı ve Müslümanları onu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e getirdiler. Ama başka bir rivayete göre de o kendi rızasıyla geldi keçilerle beraber ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi, ey Allah'ın Resulü siz neyi çağırıyorsunuz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ben İslam'a çağırıyorum ve senin şahitlik etmeni, Allah'tan başka peygamber yoktur ve Allah'tan başka ilah yoktur ve ben Allah'ın peygamberiyim. Benim buna çağırıyorum dedi.
O dedik benim yaparsam benim elime ne geçecek? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki iman edersen senin için cennet olacaktır. Bu iman etti ve dedi ey Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şüphesiz ben siyahiyim, ben güzel birisi değilim, benim hep kokuyorum, bende para da yoktur. Eğer ben bunlarla savaşırsam ve şehit olursam ben cennete girecek miyim? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki evet sen cennete gireceksin. Onun bunu da o köle şöyle dedi. Ey Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu emanettir bende bu keçiler bunları ne yapayım? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sen bunlarla buradan çıkarıp götür bir meydana bırak. Allah-u Teala bu emaneti onları gönderecektir. Onlara sahibine bunlar giderler. İşte burada da bu itiraz edenlerin itirazına cevap verdir. Diyorlar ki itiraz ederek diyorlar ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ganimet mallarını elde etmek için savaşlar açtı. Hayberliler de buraya itiraz vardır. Eğer bu itiraz doğruysa o zaman Peygamber aleyhissalatü vesselam tam savaş vaktinde nasıl bu kadar bir sürüyü bu ganimet idi. Bu da onlar nasıl Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara geri gönderdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bakın emaneti hakkını ödeyerek tam savaş esnasında onları geri gönderdi. İşte bu kişiler gittiler ve onlar bir sürü halinde vardılar, kendi sahibine vardılar. İşte bu köle savaşa gitti ve daha bir secde bile varmamıştı, yeni Müslüman olmuştu ve o bir ok isabet etme neticesinde vefat etti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu öğrenince bunu çadırıma getirin dedi. Ashab-ı kiram onu çadıra getirdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in çadırına getirdiler. Hazreti Enes diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun yanına geldi. O şehit düşmüştü. Ve Peygamber Efendimiz dedi Allah-u Teala senin yüzünü güzel yaptı. Seni kokunu güzel koku yaptı. Senin malını bereketlendirdi. Böyle dua verdi ona. Böyle dedi ki Allah onu cennete gönderdi. Hazreti Müslim Maud radıyallahu teala anhu da bu olaydan bahsediyor. Bu Hayber diyor ki Hayber savaş esnasında orada Yahudi bir reisin bir kölesi Müslüman oldu. O Müslüman olduktan sonra şöyle dedi Allah'ın Resulü ben onlara geri dönemem. Ve bu bende emanet olan kişiler var. Ben ne yapayım? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onların yüzünü kaleye doğru çevir ve Allah-u Teala onların sahiplerine ulaştıracaktır. Nitekim onlar Hayber'e vardılar ve sahibi onları aldı. Orada bir fıkh meseleleri de Hayber Savaşı'nda açıklanan bir fıkh meseleleri de var. Mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evcil eşin haram olduğunu söyledi. Buhari'de bu rivayet vardır. Sonra Fadak ehlinin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem barışmadan olayda yaşandı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hayber'e gittiğinde Hayber'e yaklaştığı zaman o Muhisa bin Mesud'u Fadrik'e doğru gönderdi. Bu Medine'den yakın bir mesafededir. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem git ve onlara uyar onlara. Çünkü onlar da yaramazlık yapıyorlardı ve Müslümanları rahatsız ediyorlardı. Fitneye sebep oluyorlardı. Bunun ve dedi ki sizi de saldırabilir. Hazreti Muhisa diyor ki ben onlara gittim 2 gün orada kaldım. Ama onlara bahane öğrettiler. Ve Hayber'de 10.000 savaşçı var burada Hayber'de.
Orada merhab gibi büyük insanlar var, büyük savaşlar var. Onun için Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bize yapacağı bir zarar verdiğini hiç düşünmüyoruz. Hazreti Muheysa diyor ki ben onların ruh hallerini görünce ve onların inatlarını görünce ben oradan geri döndüm. Oradakiler dediler, o kabiledekiler, biz sizinle birkaç kişi göndereceğiz. Onlar barış mesajıyla gideceklerdir. Onlar zannediyorlardı ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hayber'i fethedemeyecekler. Yani öyle dediler, böyle biz göndereceğiz birilerini, ama onlar Hayber'in fethedileceğini hiç düşünmüyorlardı. Onlar işte hep bahaneler öğrettiler. Bugün gönderiyor, yarın gönderiyor diyerek. İşte onlara bazı kişiler gelip onlara Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Naim Kalesi'ni fethettiğini söylediler. Bunun da onlar korktular, fethettiler ve onları bir grubu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e gönderdiler. Bunun Naim bin Yuşa deniliyordu. Bu kişi o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e hizmetine geldi ve dedi ki bizi bağışlayın ve mallarımızla Fedek'ten gitmemize izin verin dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu kabul etti. O başka bir rivayete göre Fedekler şöyle dediler, bize Fedek toprakların yarısı bizde, yarısı sizde kalsın. Şimdi nitekim bu yerleşim savaşsız geçmişti Müslümanlar eline. Onun için bu fey maliydi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bundan masraflarını harcardı. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın bir rivayeti var. Biz de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber Hayber'e gittik ve ganimet mallarında bize altın ve gümüş yoktu, sadece hayvanlar vardı, bahçeler vardı. İşte bir kaleden işte bazı silahlar işte ganimete ele geçti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 36'ya böldü bu ganimetlerini. Yani bunun toplam 1800 payını yaptı ve bundan bir pay ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu paylarından birisiydi. Yani diğerlerle eşitti onun hissesi. Başka bir rivayete göre at birincisinin uç payısı vardı ve diğerleri yayalarına bir. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kalanını vati vesaire gibi yerlerini ve katiba mallarını gelecek için işte onu korudu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bundan Fedek ve Resulullah arasında elçi olarak çalışanların da hissesini verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 400 kilo arpa ve aşağı yukarı bu kadar hurma onlara verdi. Habşa'dan gelen Hazreti Ebu Hureyre ve sair gibileri de ganimet mallarından verildi. Başka bir rivayete göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e verilen humusen o silah ve
elbiseler ve ehl-i beyt'in ihtiyaçlarını getirirdi. Bunu mutlaka da verirdi. Onların yetim kalanlara da bunlar verirdi. İbn-i İshak şöyle yazıyor. Hayber mallarının taksimi yani dağıtımında Hazret kişiler vardı. Onlar bu hesap iki kişiyi o hesabı tutuyorlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem malların toplanmasını emir verdi ve Farva bin Biyazi onun üzerinde sorumlu tutuldu. Hazret Abdullah bin Mughaffal şöyle rivayet ediyor. Bana bir hebe geldi ve onun için buldum ve onun içinde onun içinde yağ vardı. Ben onu dedim ki kimse vermeyeceğim. Yolda diyor ganimet mallarının sorumlusu bana rastladım. O dedi bana ver ben bunu millete taksim bunu dağıtayım. O dedi ki Allah'ın yemin olsun sana bunları hiç vermeyeceğim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurunca böyle gülümsedi ve dedi ki bunu bırak. Nitekim ben eşyalarımı alıp arkadaşlarıma gittim ve onlar biz hep beraberce yedik. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu şefkatidir kendi ashabıyla ilgili. İbn-i İshak'ın rivayetine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem birisine evde beslenen tavuklar falan dağıttı. İbn-i İshak diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında orada Hayber'de bazı Müslüman hanımlar da vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fey malından onlar da verdi elbette ama ganimet mallarından bir şey vermedi. Benu Gaffar'ın bir bayanı şöyle diyor. Ben Benu Gaffar'ın birkaç kadınla beraber Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gittim. Biz dedi ki ey Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem biz sizinle beraber çıkmak istiyoruz. Ve o zaman Resulullah Hayber'e doğru gidiyordu. Biz sizinle gidelim. Biz de işte orada yaralananlara bakacağız. Resulullah evet Allah'ın bereketiyle gelin bizimle. Biz onlarla beraber gittik. Bunu da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hayber'i fethetti. Ve oradaki mallarından verdi bize. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gerdanlık aldı ve bana verdi. Allah adına yemin olsun ki o her zaman bu benim boyumda dururdu ve hiç ben bir saniye içinde kendimden uzaklaştırmıyor. Hatta vefat etmeden önce o sahabeye vasiyet ederek şöyle dedi bu benimle beraber bu defnedilsin. Kabila bin Gaffar'ın bu kadın Muayye ismliydi. Hazret Abdullah bin Unays'ten şöyle bir rivayet var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber ben Hayber'e gittim. Benimle beraber benim eşim de vardı. O hamileydi. Yolda bir çocuk doğdu. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haber ettim. Resulullah sallallahu şöyle dedi. Buna hurma ıslatın bunun için hurmalar suya koyun ve o hurmalar işte suyunu içirin. Ben ona bunu yaptım, içirdim ve ona bir sıkıntıya düşmeden alımda sağlıklı bir şekilde yola devam etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hayber ganimetinden o hanımlara bir şey vermedi ama fey malından benim hanıma ve benim çocuğuma da bir şeyler verdi. Burada Tevrat'ın sahifelerinde bahsediliyor. Onlar Yahudiler geri verildi. Hayber kalelerinden ganimet malları toplatıldığında orada Tevrat sahifeleri de ele geçirildi. Yahudiler Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e geldiler ve bunu geri istediler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onlara
olduğu gibi geri verdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bundan ne kadar dini konuda ne kadar hassas olduğu, onlara ne kadar saygılı olduğu anlaşılmaktadır. Bugünlerdeki gibi alalımda bunu ne diyeyim, bugün bazı kafirlerin Kur'an'ı yaktı gibi Resulullah yapmadı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara korudu ve olduğu gibi geri verdi. Hayber geri dönüşünde Vazi Okura gazvesinden bahsedilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hayber fethinden sonra birkaç gün orada kaldı. Sonra Müslüman ordusuyla beraber geriye dönmeye başladığında Vadil Kura'da Yahudilerle savaştı. Orada birçok yerleşim alanlar var. Bunlar birisi Vadi Kura'ydı. Eski zamanda Ad ve Samud milleti buradaydı. İslam'dan önce Yahudiler buradaydılar ve ziraat ile ve su işleriyle uğraşırlardı. Ve bu Yahudilerin bir merkez haline gelmişti burası. Hazreti Ebu Hureyre'nin bir rivayeti şöyledir. Hazreti Ebu Hureyre şöyle diyor ki biz Hayber'i fethettik. Sonra biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beraber Vadi Kura'ya geldik. Orada onun bir köylesi vardı. Onu Midem diyorlardı. Beni Zubab onu alıp Resulullah'a hediye vermişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ona birisi bilinmeyen yerden bir ok geldi ve ona isabet etti. O Resulullah o insanlar dedi ki buna şehit olmak mübarek olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki hayır, bunun Hayber savaş esnasında ganimet mallardan çadır ve çarşaf bunun için bunu atış olarak bunun huzurundadır. Birisi bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den dinleyince bu onun cehenneme gittiğini, sadece bir çarşaftan dolayı cehenneme gittiğini duyunca o bir bağ getirdi ve Resulullah geri verdi. Dedi ki ben de bunu oradan almıştım. Resulullah dedi ki Resulullah dedi ki ister bir bağ olsun ister iki bağ olsun, yani ayak bağı diyelim, onlar insanın cehenneme gitmişine sebep olur. Kısaca bu savaşın ayrıntıları gelince diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashab-ı kiram-ı safa dizdi. Bir Sa'd bin Ubada, bir de Ubab bin Munzir ve üçüncü Sahal bin Uneyse ve dördüncüsü de Abad bin Bişir'e sancak verdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yahudileri İslam'a çağırdı. Eğer İslam kabul ederlerse kendilerini ve mallarını korumuş olurlar ve onların yaptıkları amellerinin mukafat ve cezası Allah'ın elinde olacaktır. İşte bunlar reddettiler, bir Yahudi yüz yüze savaşması, tek savaşması çıktı. Ondan sonra 2-3 böyle ama Hazreti Ali, Hazreti Ebu Dujana gibi insanlar onları öldürdüler. 11 onların kişi öldürüldü böylece ve ertesi gün Yahudiler teslim oldular ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Vadi Kura'yı fethetti. Allah-u Teala oradaki mallarını, Yahudi mallarını ganimet olarak Müslümanlara verdi ve Müslümanlar da birçok şey oradan aldılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ganimet mallarını Müslümanlar arasında verdi ve oradaki bağ bahçelerini Yahudiler bırakıp onlara bıraktı. Siz buradan Alama Adili diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Amr bin Said bin As'ı Vadil Kura'ya vali tayin etti. O orada 4 gün kaldı. Sonra Medine Resulullah sallallahu orada 4 gün kaldı ve geri geldi.
tekrar inşallah bunu ayrıntılar devam edecektir. Ben şimdi bazı rahmetlilerden, merhumlardan bahsedeceğim ve onların cenazelerinde kıldıracağım. Birincisi Hazreti Mevlana Karim Muhammed Karimuddin Şahid Bedir. O Sadr'ın Ahmadi Kadiyan'ın başkanıydı. O 83 yaşındayken vefat etti. Kendisi Musiydi. Onun babası Ahmadi olmuştu, biyet etmişti. O özel işte yerlerde çalışıyordu. Köyde yaşıyordu. Sonra ondan dolayı orada çünkü okul falan yoktu. Onun için Hyderabad'a gitti. Karimuddin Bey Kadiyan'a geldi o hükümet tahsil görmek için. 1957'de o oradan mezun oldu. 1960'da Maulvi Fazıl diplomasını aldı. Chandigarh Üniversitesi'nde. Sonra Rabwa gitti. 2 sene Camia Ahmediye'de okudu. Şahit diplomasını aldı. Böylelikle Hindistan'da şahit diploması alan ilk mürebbiydi. Kadiyan'da farklı yerlerde o kaldı hizmet etmek için. Farklı yerlerde çalıştı. İşte Anjuman'ın üyesi oldu. 2021'e kadar Vakf-ı Berun İşaat Nazırı olarak çalıştı. Vakf-ı Din Sadr Meclisi olarak çalıştı. Camia Ahmediye Prinsipal'da oldu. 2 kere prinsipal olarak çalıştı. Darül Kada'da Sadr Kaza Bodur olarak çalıştı. Sadr Meclis Karşıpırdaz'da aynı zamanda 2021'de Sadr Anjuman Ahmedi olarak tayin ettim onu. Ve ölünce dek aynı makamdaydı. İnam Ghori Sahib Kadiyan'daki Nadir Aladır. Diyor ki merhum çok sadeydi ve çok tutumlu bir insandı. Ve ona ne veriliyorsa onun için de idare ediyordu. Hiçbir zaman borç alıp masrafını karşılamaktan hiç hoşlanmazdı. İyi bir hattı. Ve bu bilgisayarlar vesaireler çıkmadan önce hep cemaat gazetelerini ve kitaplarını kendi elleriyle yazardı. Çok güzel bir hitapçıdandı. Kadiyan'da ve diğer celsalara da konuşmalar yapardı. Ray Huda programına uzun zaman orada sorular cevapladı. O bayağı hastaydı son günlerde ama hasta olmasına rağmen kendi sorumluluklarını yerine getirdi. Ve çok taklide değer onun örneği var. Kadiyan 2004 celsaslarına da o başkanını yaptı. Hasta olmasına rağmen bunu yaptı. Şura'da geçen sene Şura başkanlığı da yaptı. 62 sene gibi uzun zaman Allah-u Teala onun cemaate hizmet nasip etti. Hayatın son günlerinde evdekiler hep şöyle derdi. Ben Ramazan ayında dünyaya geldim. Ben inşallah Ramazan'da göreceksin, ben vefat edeceğim. Dedik 27 Ramazan'da vefat etti. Çok çalışkan bir insan, çok tevazu sahibi birisi değil. Her zaman
kendi işini kendi yapmak isterdi ve kimseye yük olmak istemezdi ve kendi kişisel işlerinde kendi yapardı. Alim, ameliyle, ilmiyle amir birisiydi. Ve vakfı ruh ile çalıştı. Allah Teala derecelerini yükselsin. Onun ilk evliliği İkbal Hanım'la olmuştu ve oradan 2 oğlu var. Oradan vefat edince iki hanımla evlendi. 2. hanımla. Onun damadı ve kızlar ve vesaire hepsi din hizmetinde de Allah-u Teala onların nesillerinde de bunların iyiliklerini ve hizmet bu duygusunu devamını sağlasın. Amin. Ben ikincisi ben Abdülreşid Yahya Bey'den bahsedeceğim. Sadr Kazab Board dedi Kanada'da. Oradan emekli olmuştu. 75 yaşındayken vefat etti. İnna lillahi ve inna ilahi raciun. O Musi'ydi. Onun babası 1945 sene yakınlarında Sanal Amr Sadi, Mevlim Mevdudi ve Mevlevi Muhammed Ali vesaire bayağı konuştuktan sonra iyice konuları araştırdıktan sonra hücceti tamamlanınca Hazreti 2. Halife Hazretleri eline biat etti ve köyünde tek Ahmediydi ama diğerleri muharif olma rağmen ona çok saygı gösteriyorlardı ve Talimul İslam College Rabbadan bu mezun olmuştu ve hayatını vakfetti. 1975 senesinde bu murabbi oldu. Amerika, Kanada ve Guatemala gibi Güney Afrika'da da gitti çalıştı. Guatemala ve Güney Afrika'da işte mission in charge olarak çalıştı. Camia Ahmediye'de de müdür yardımcısı olarak çalıştı. Bununla beraber o burada tefsir ile ilgili dersler verirdi. 2017'sinde bu Sadr Kazab olarak çalıştı. 2023'e kadar bu hizmeti devam etti. Guatemala'da iken orada Dalai Lama ile görüştü ve ona İslam'a davet etti. İslam'ı tebliğ iletti. Rahmetli 3 kız ve 3 erkek ve bir kız var. Onun oğlu Kasım Reşid şöyle yazıyor. Benim babam cemaate çok saygılıydı. Cemaatinde ona karşı bir şey ona hiçbir şekilde ona karşı hiçbir zaman taviz vermezdi ve birisi bir şey söyleyince hemen onun cevabını verdi. Ben babamı her zaman cemaatle namaz kılarken gördüm. Teheccüd kılarken gördüm. Ne kadar hastalık şiddetli cemaatle namaz kılmaya çalışırdı. Son hastalığın esnasında da durum böyleydi. Her zaman Hazır diyor ki son senesinde çok hastaydı ama çok sabırla elhamdülillah diyerek bunu geçirdi hastalığını. Ve sık sık çocuklara dedi ki hilafete bağlı kalın. Şöyle diyor. Diyor ki babam derdi ki her zaman sosyal medya hilafetle ilgili yaz çünkü Müslümanların birliğinin bir tek yolu hilafettir. Vakfı bir vefalı bir şekilde vakfı hayatını geçirdi. 90 senelerinde da MT yoktu. 80 senede 90 senede o zaman yoktu ama o halifelerin hutbelerini millete
24'de 48 saat içerisinde millete cemaate ulaştırdı ki insanların halafetle misalini hemen onlara iletilsin diye. Onun yeğeni yazıyor, diyor ki 53 sene o 53 sene yakın bu sorumluluklarını büyük bir vefa ile yerine getirdi. O vakıfla vakıf konuda tam örnek idi ve halife zamanın halifesine çok itaat eden bir insandı. Ben öyle gördüm hep kendisini. Camia Ahmediye'de tayin edildiğinde ve kendi orada vereceği ders için hazırlık yapardı. Bundan dolayı hazırlık yapardı ki Camia Ahmediye'nin öğrencileri çok güzel mürabbi olsunlar, çok iyi öğrenci ve iyi mürabbi olsunlar ve şöyle derdi, zamanın halifesi bana itimat etti bu konuda, onun için ben en güzel şekilde ben iyi hazırlanarak gelmeliyim. Mirza Afzal Bey diyor ki o çok iyi bir mizaca, huya sahip bir insandı ve cemaat işini her zaman diğer işleri tercih ederdi. Abdülnur Abid Bey diyor ki o bize tefsir öğretirdi ve çok sevgi ve büyük bir çaba ile bunu yapardı. Bize notlar yazdırırdı, sonra onları kontrol ederdi ve o notlar hala bizim işimize yarıyor. Allah-u Teala kendisine mağfiret eylesin. Amin. Bundan sonraki cenaze Mirza İmtiyaz Bey ile ilgilidir. O Hyderabad Sindh'in amiriydi. O geçen günlerde vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Onun ailesinde Ahmediyet, onun dedesi, büyük babası vasıtasıyla geldi. Onlar 1. halife zamanında biat etmişti. Önce yazılı biat etti, sonra Jalsa Kadiyana gidip biat etti. Mirza İmtiyaz Bey rahmetli o üniversite bitirdikten sonra o iş hayatına atıldı. Gençlikten beri o dine hizmet etti. Allah-u Teala ona bunu nasip etti ona. Teheccüd, her gün teheccüd kılan fakir fukara yardım eden, gizlice yardım eden birisiydi. Benim diyor, oğlu diyor ki benim babamın cenazesine bir Şii geldi ve dedi ki ben hiç ne namaz bilirdim, ne orucu bilirdim, ne İslam bilirdim. Ama bana namaz kılmayı, oruç tutmayı vesaire bana bu rahmetli öğretti. İşte böyle insanlara bakın, bunları yani bize gayrimüslim diyorlar. Mirza Meşhud Bey murabbidir. O diyor ki çok temiz huylu bir insandır ve Sindh'taki büyük insanlarla iyi ilişkileri vardı ve Ahmedi olmayanlar hep emanetleri ona bırakırlardı. Oradaki kaid Zila Hyderabad'ı şöyle izah ediyor ki çok emanet sahibi, başkalarının derdini taşıyan, hilafete çok bağlı olan ve cemaat nizam karşısında çok hassas davranan kimseydi. Fakir fukara da para yoksa onlara bedavadan onlara ilaçlar sağlardı. Oradaki gelen insanlar, rahmetin cenazesi gelen herkese dedi ki bu onun gitmesiyle bizim bir büyüğümüz bizim başımızdan kalktı. Bundan sonra Al-Hac Muhammed bin Arbi Cezayir'den. O da geçen günlerde 65 yaşındayken vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. O Cezayir'den de Fransa'da yaşıyordu. 2015 Celsa'ya geldi buraya, İngiltere'ye. Misafir olarak eşiyle beraber ama biat edip geri gittiler. O buraya Celsa'nın ilk günden beri çok güzel
O bir duyguyla ayrıldı. Dedi ki ben sanki buraya çok önceden gelmiş gibi hissediyorum ve buna sanki bu bana hiç yabancı gelmedi ve biyetten önce de buna yani bu tür rüyalar görüyordu ve hatta biyetten bir gün önce de aynen bunun gibi rüya gördü ve biyet ederek Ahmediyete girdi. Ve o celsaya 35 kişi gelmişti. Onun akrabalar, dostlar vesaire. 8 kişi Ahmedi olmuştu. Rahmetli çocuklarına din değerlerini, Kur'an-ı Kerim'i öğretirdi. Onlar dini okullarına gönderdi. Çocuklar ondan önce Ahmediyeti kabul etti. Çocuklar diyorlar ki bizim babamız bize dini öğretti ve o bizim bundan dolayı bizim dinimiz, kalbimizde dinimize karşı büyük saygı ve sevgi vardı. Yani bundan dolayı bizim için Ahmediyet kabul etmemiz çok kolay oldu. Onun en büyük oğlu işte bir gün çanak anteni ayarlarken aniden emtiye karşılarına çıktı. Onu Halife Rabi Rahmetullah'ı gördüler ve o seyretmeye başladılar ve ondan etkilendiler ve 95 senesinde bunlar Ahmedi oldular. Babası tabii ki daha sonra Ahmedi oldu. Ama oğlu önce rahmetinden önce oğlu Ahmedi'ydi. Rahmetli Fransa'dan Cezayir'e geliyordu. Polis oradan onlara baskın düzenledi ve kendini yakalayıp götürdü. Polis onlara sen Ahmedi misin sordu. O büyük bir cesaret dedi ki hiç çekinmeden dedi evet ben Ahmedi'yim ama ben kanuna saygı gösteriyorum ama ne zaman kanun izin verirse benim evim cemaatin ilk merkezi olacak dedi ve bunu büyük cesaret dedi. Hilafetli ve zamanın halifesine çok bağlı bir insandı. Cemaat hizmeti için büyük bir coşkusu vardı. Senelerde Fransa'daki evi cemaatin merkezi olarak kullanıldı. Muhammed bin Arabi ve arkasında işte 85 onun dul hanı vardır ve çoluk çocuk vardır. Bir oğlu tabligh sekreterdir ve Arapça masası Fransa'nın başkanıdır. Kızları da cemaat hizmetinde elhamdülillah bulunmaktadırlar. Cezayir'den bir Ahmedi şöyle yazıyor diyor ki rahmetli çok iyi kalpli bir insandır, çok cömert birisidir. Allah-u Teala hep şükür ederdi Ahmedi olduğundan dolayı. Zamanın imamına imameti için çok dolayı Allah şükür ederdi ve hep şöyle derdi. Benim bu imandan sonra benim imanım güçlendi. Oradaki Sadr Ensarullah diyor ki her zaman kendi evini hatta evin bir bölümünü namaz merkezi olarak vermişti. Başka bir yerde şöyle yazıyor. Allah'la özel bağ vardı ve çok takvada bir örnek idi. Namaz zamanında ödemek için her zaman özen gösterirdi. Teheccüd kılardı ve çok huşu ve huzu ile dua ederdi. Allah-u Teala rahmetliyi mağfiret eylesin. Bundan sonra Muhammed Eşref ve Kotli Hyderabad'dan o 70 yaşında geçenlerde vefat etti. İnnallâhu ve innâ raciun. Bu Kongo murabbisinin babasıydı ve babasının cenazesine murabbisine katılamadı. Bunların ailesinde Ahmediyet Hazreti Nurullah radıyallahu teala anhu sahabiyedir Mesih-i Maud Aleyhisselam'ın vasıtasıyla Ahmediyet girdi bu aile.
उनके ख़ानदान में हज़रत नूर इलाही साहब रज़ियल्लाहु अन्हु सहाबी हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम Bunun en büyük babası diyor. Onun vasıtasıyla Rahmetli geldi. Rahmetli'nin büyük babası vasıtasıyla. Naveed Ashraf Murabbi Kongo diyor ki benim babam dini çok severdi. Bu babasından ona miras olarak geçmişti. Cemaat hizmetinde bulundu. Hep çok çalışkan bir insandı. Çok misafirperverdi. 1992 senesinde birkaç gün için o Sire Rahimallah oldu. Kur'an-ı Kerim'in tilaveti ve Mesih Aleyhisselam ve halifelerin yazılarını çok sevgiyle okurdu. Çok güzel sesi vardı ve dinleyenin kalbine inerdi. Onun vefat vaktinde bize şiddet muhalif olan dedi ki, geldi ve şöyle dedi. Çok takvalı bir insandı, çok iyi bir insandı. Böyle bir insan ben hayatımda hiç görmedim. 1992 senesinde Kotli'de şiddetli muhalefet vardı ve ama orada büyük bir iman cesaretini gösterdi. Vefatından bir gün önce amla toplantısına katıldı, çandasını ödedi. Vefat gününde teheccüd namazını kıldı, Kur'an-ı Kerim'i okudu, sabah namazını kıldı. Ondan sonra 8 çeyrek kala gibi Rabbine kavuştu. Şahbaz Bey var, kaid, eski kaid. Diyor ki çok cesur insandı, çok tebliğ çok sevendi, böyle deliler gibi tebliğ etmeyi severdi. Ve hizmet ederken kendi özel işiymiş gibi yapardı. O bir şirkete çalışıyordu, cemaate çok muhalefet edildi ve oradaki şirkete mollaları çok baskı yaptılar. Bu adamı çıkarın, bu Kadiyanlıdır. Oradaki şirket sahibi dedi ki bu kimdir, bu kim, yani bu Kadiyani midir değil beni ilgilendirir ama bunu siz herhangi bir eksikliğini gösterin, hangi sebepten dolayı ben onu çıkarayım, ve onu böylece bunun işi böyle yapmaya orada devam etti. Arkasında eşi var ve 4 oğlu var. Allah-u Teala bunların, Allah-u Teala rahmetini bağışlasın ve mağfiret eylesin. उसमानगान में अहलिया और 3 बेटियां और 4 बेटे हैं। अल्लाह ताला और आगे उनकी नस्लें भी हैं। अल्लाह ताला मग़फ़िरत और रहम का सलूक फरमाए, दर्जात बुलंद करे। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.